Halo teman-teman, bagaimana kabarnya semua? Jangan lupa subscribe ya teman-teman, agar kakak semakin bersemangat membuat videonya. Jadi kali ini kakak akan mengajak teman-teman semua, adik-adik semua, untuk melihat eskavator yang asli teman-teman. Kalian sebelumnya pernah nggak lihat eskavator yang asli teman? Nah ini kakak tunjukin nih, eskavator yang asli teman-teman. Banyak kan? Dia berwarna kuning dan dia punya merek Sany teman-teman. Wow, kita ada berapa buah ini teman-teman? Ada satu, dua, ada tiga teman-teman. Wah, nah mari kita lihat teman-teman. Wah, ini lengannya teman-teman. Dan ini bakatnya teman-teman yang berfungsi untuk mengangkat dan mengeruk material teman-teman. Wow, seru banget teman-teman. Dan ini ruangan kabin teman-teman. Disinilah operatornya yang menggerakkan unitnya teman-teman. Di dalam itu besar banget ya teman-teman. Nah ini juga teman-teman, bentuknya sama teman-teman. Nah ini dia teman-teman, dia rodanya teman-teman, tapi dia bentuknya seperti rel teman-teman, bukan menggunakan roda. Nah, dan ini tampak samping, dan ini tampak belakang teman-teman. Wow, seru banget ya teman-teman. Wow, ini juga teman-teman. Gimana teman-teman? Mantap kan? Wah ini tampak belakang keseluruhan teman-teman. Besar banget ya. Wow, dia berwarna kuning. Ada 3 buah teman-teman. Oh besar banget dari sini teman-teman. Wow, amazing. Bagaimana teman-teman? Kalian jadi tahu kan ekskavator yang asli seperti apa? Nah ini dia, dan jangan lupa subscribe ya teman-teman, agar kakak selalu bersemangat untuk membuat video. Dan juga teman-teman semua menjadi tahu banyak wawasan tentang unit, supaya adik-adik semua mempunyai wawasan yang luas mengenai unit-unit dan alat berat yang digunakan di pertambangan teman-teman. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Kakak tunggu nih sosial kalian. Terima kasih. Dadah.